Aro ekdom attractive dish dinner horni. Yar songoro tini yar invite khaiwi sikla rok tini sok pai bai kha. Chini mothani sikla rok mamang o jotono belai active. Chwng belai khasrang laijak chini mui rok bo items rok bo belai naithok naithok. Belai. Yar belai kheno hard work khaikha. Tini arrange khlaikha. Amo hai. Total sikla rok dojona. Chi. Borok khorok chi. Omo hai yang bo tongo. Yang bo. Kanda hori yang bo. Yang bo tongo. Obo se tuphung tuphung tongkha. Surinai tabuk, chwng suri lainai. Kaitor no hambai yapharo, tamo khe Apha. Nwng chwngno sikrarok no twiwi tini chini takhuk Emosni nukhungo panda khainani jora kaham rikha Kaitor, nono hambai. Tei o panda paimani digi thangwi, panda paimani pore bo Kaitor chamung chwng chana digi thang tongo. O chamung no nini thani yapharo Kaitor, o chamung no nwng kwthar khlai di. Tei chwng o chamung chaui chini sak mango bebak kaham wngnani Kaitor nwng hamari khlai di. Tei obo hai kheno Kaitor nini thani teibo yapharo chini takhuk Emos song ni nukhung nini je chamung. O chamung ni se teibo double bongni nukhungo ajimung uansukmung nwng hamari khlai di. Kwthang Jisu ni mung Apha Kaitor no surima sano. Amen.